श्रेष्ठ, व्हाट श्रेष्ठ, क्या प्रॉब्लम था तुम्हारा? ओके, नोट, आई डू द ऑल्सो। क्वेश्चन 5, in question 5 you have to factorize 504 is already done. Okay, Shrestha, 5a is done. Can I clear? Shrestha, okay. 5b is 486, that can be divisible by 2. If you divide 486, 2 2 is 4, 2 4 is 8, 2 3 is 6. Okay, now divide by 3, 3 8 is 24, 3 1 is 3, and now divide again 3, 27 is 81, 3 9 is 27, 3 3 is 9, and 3 1 is 3. You have to write in form product of prime factors. Okay, लिखा है product of power of prime factors 4 8 6 2 into 3 1 3 2 3 3 3 4 3 5 3 1 2 3 4 5 5 3 to the power 5 is your answer. Clear? श्रेष्ठ, और कौन सा क्वेश्चन बता दे सर? श्रेष्ठ, और कौन सा बता दें? 5 का कोई और बताना है? एनीवन? Okay, very good. Question number 6. In question number 6, what you have to do? You have to find the value of x. 6a is already done. Sorry, 6b. 6a, 3 to the power x equal to 729. At first you factorize 729. 7 to 9. From which number? Here 3 is given. So you have to write by 3. 3 2 is 6, 3 4 is 12, 3 3 is 9, and 3 8 is 24, 3 1 is 3, 3 27 is 3, 9 is 3, 3 is and 3 1 is. You get 3 1 2 3 4 5 6. 3 to the power x equal to 3 to the power 6. Clear, Shrestha? Shrestha, 3 3 cancel. You get x equal to 6 is your answer. Note down the solution. Shrestha. Okay. अगर आप लोगों को बोर्ड नहीं दिखे तो ये रिकॉर्डिंग आपको फिर YouTube चैनल पर मिलेगा। मेरा आपका चैनल का नाम दे देते हैं, @knowledge hub, knowledge hub 1 2 3 1 2 3। ओके, आप लोग इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये वीडियो आपको फिर से मिल जाएगा। जो ऑनलाइन क्लास हो रहा है ये वीडियो आपको मेरे इस चैनल पर मिल जाएगा। ठीक है, जिसको भी नहीं दिख रहा होगा या प्रॉब्लम होगा या जो प्रेजेंट नहीं है उसको ये बता दीजिएगा। इस पर सब्सक्रिप्शन कर लेगा वो, तो नहीं भी सब्सक्राइब करेगा कोई दिक्कत नहीं है, आराम से वीडियो देख के वो पढ़ लेगा। स्पेलिंग बताते हैं, लिखिए लिखो, लिखने बता रहे स्पेलिंग। लिखिए knowledge, KNOWLEDGE, नॉलेज लिख लिए। फिर हब HUB, उसके बाद नहीं, स्पेस नहीं, नॉलेज हब HUB 1 2 3। ठीक है, इसको खोलोगे YouTube पर तो हम मिल जाएंगे, रिकॉर्डेड क्लास मिल जाएगा तुम लोग को। ओके, इसको नोट कर लिए।
और यू नोट द क्लास, इरेज कर दें हुजैफा, इज हुजैफा प्रेजेंट और नॉट? हुजैफा लिख लिए तुम लोग? ओके वेरी गुड। अनदर क्वेश्चन 6 का कोई और बता दे। 6 का कोई और भी सवाल बताना है? बी बता चुके हैं ऑलरेडी कल, बी इज डन। योर क्वेश्चन सी, क्वेश्चन सी 6c इज -7 होल टू द पावर x इक्वल टू -343। You have to factorize 343 by which number? Here 7 is given, so you have to divide 7. Okay? किस नंबर से डिवाइड करना है? जो नंबर यहाँ है उसी नंबर से डिवाइड करना है। क्लियर? क्लियर है? यस और नो से? ओके वेरी गुड। 7 डिवाइडेड बाय 343, 7 4 जा 28, 7 9 जा 63, 7 7 जा 49, 7 1 जा 7। You get 7 7 and 7 -7 whole to the power x equal to -7 whole to the power how many 7? 1 2 3, 7 and 7 is cancel. Your answer is x equal to 3. Any doubt Abhinav? अभिनव डाउट है तो पूछो, क्या डाउट है? व्हाट इज डाउट? नो डाउट, वेरी गुड। एंड लास्ट क्वेश्चन 6d, योर 6d इज व्हाट इज द d? 5 to the power x equal to 6 to 5. You have to factorize 6 to 5 by which number? Is Saima present or not? Saima? Saima, are you present? Left. Okay, very good. Yes, are you present? Very good. By which number we divide 6 to 5? Oh, very good. Here 5 is again, so we divide 5. 5 125, 5 25, 5 5 and 5 1. You get how many 5? 1 2 3 4. 5 to the power x equal to 5 to the power 4. 5 and 5 is yes. Very good, yes. 5 5 cancel and x is 4. Very good. Note down from the board, everyone. Okay, Hujafa? Kian? Kian, are you present? नोट कर लिए? नोट डाउन हो गया? ओके। टोटल 16 लोग लॉग इन किए थे, अभी 13 लोग ही हो। फर्स्ट पीरियड में कितने लोग थे तुम लोग? फर्स्ट पीरियड 14 थे। 14 थे, ओके। एक एब्सेंट हो गया। ओके, कैन आई इरेज? वेरी गुड। नाउ open your book. Practice 20 11.2. Practice 20 11.2. Page number 169. Your first question is 1A. What is the question? First question. Indicate the base, 11.1. 11.2.
what is the value of, first question, what is the value of 7 to the power 0 minus 5 to the power 0 into 10 to the power 0. Okay, here solution, you have given what you have, yes, that, very good. And very good. 7 to the power 0 minus 5 to the power 0 into 10 to the power 0. At first you have to write using the identity x to the power 0 equal to 1. Your formula is x to the power 0 equal to 1. Okay, Josefa? Very good. X to the power 0 equal to 1. It means if 0 is power on any number, that number become 1. 7 to the power 0, so this is 1. 5 to the power 0, so this is 1. 10 to the power 0, so this is 1. 1 minus 1, 0, and 0 into 1 equal to 0 is your answer. Any doubt? Rajveer, again, using the identity x to the power 0 equal to 1, if you have power 0 in any number, that number become 1. Okay? Here 7 to the power 0, so this is 1. 5 to the power 0, so this is 1. And 10 to the power 0, so this is 1. 1 minus 1, 0. And into 1, 0 into 1, also 0. Clear, Rajveer? Very good. आप लोग फेस को ऑन रखिए, इससे हम ज़्यादा क्लियर होते हैं कि आप लोग भी समझ रहे हैं। ऐसे लगता है हम अकेले क्लास ले रहे हैं। वही तो कह रहे हैं कि फेस को क्यों बंद कर देते हैं, नज़र नहीं लगेगा फेस पे। या आपके मयंक का लगता है या तो डाटा काम नहीं कर रहा या कैमरा काम नहीं कर रहा कुछ। हाँ, मयंक आप देखे वो ऑन किया था, उसका ये कैमरा वीक है या डाटा कमजोर है, कुछ तो वीक है। मेरा भी लैपटॉप ही है। ओके, कैन आई इरेज दिस? ऑल यू डन? वेरी गुड। Next question. Your next question is question number 1B. 1B. What is 1B? 1B simplify. Simplify x to the power, y to the power 7 by y to the power 4 into y to the power 3. Here you use identity, two identity. First identity division. Using the identity. What is identity? X to the power m by x to the power n equal to x to the power m minus n. Okay. Here in the place of x, y is present, and in the place of m, 7 is present. Okay. Kian, can you listen to me? Y to the power 4, here y is the place of x and the 4 is the place of n. And our solution is y to the power 7 minus 4 into y to the power 3. If you subtract 4 from 7, you get 7 minus 4, 3. Y to the power 3, y to the power 3. You use another identity. Again, using the identity x to the power m into x to the power n equal to x to the power m plus
n. Okay. Another identity, we have to add y to the power 3 plus 3. We get y to the power 6. That is your answer. Okay. Note down from the board. Done. X by m, x by n equal to x power m minus n. Okay. Rest. Any doubts? Rest. Very good. Ayush, where is Ayush? Show your face. Ayush, show your face. वेरी गुड. आयुष देखो फिर से बताते हैं. दिस इज क्वेश्चन 1b. सिंप्लीफाई y to the power 7 by y to the power 4 into y to the power 3. Okay Ayush? Okay. At first you use identity x to the power m by x to the power n equal to x to the power m minus n. So we subtract 7 minus 4. Okay Ayush? Subtract 7 minus 4, we get 3 y to the power 3 and another y to the power 3 is already present from the question. Okay Ayush? Then another identity x to the power m into x to the power n equal to x to the power m plus n. So our answer is 3 plus 3 equal to y to 6. Clear Ayush? Very good. Can I erase this? ये एलियन कौन बन गया? मालिको. श्रेष्ठ इरेज कर दे. श्रेष्ठ. ओ अभिनव नोट कर लिए. अभिनव. Okay, very good. Your next question, question number 1C. 1C. In question C, you have given 2 to the power 4 into 3 to the power 4 into 4 by 3 into 64. Okay. At first, you have to convert into exponential form. Kumar, yes, any problem? तो हाथ को क्यों उठाए हो? Why you raise your hand? Okay. At first, you have to factorize every number. First number 4. Factorize 4, 2 to the 4. Second number 64. 2, 32, 2, 16, 2, 8, 2, 4, 2, 2 and 2, 1. Here 2, 1. You get in the place of 4, 2 square. 2 to the power 4, 3 to the power 4 into 2 square.
Okay, and then here 3 into 1, 2, 3, 4, 5, 6 to the power 6 in the place of 64. Clear? 64 की जगह पर 2 पे पावर 6 दे दिए एंड 4 की जगह पर 2 दी पावर 2 कर दिए, फैक्टराइज कर दिए. क्लियर राजवीर? राजवीर, एनी डाउट? नो डाउट? राजदेव, राजदेव प्रेजेंट? राजदेव आर नो डाउट. वेरी गुड. नाउ यू सेपरेट the number which has same base. You have same base 2, 2 and 2. So we write to the power 4, to the power 2, to the power 6 and another number 3, 3. 3 to the power 4 by 3. Here use the identity. In multiplication it will be added to the power 4 plus 2 and in division we have to subtract and then in division we have to subtract 4 minus 1. Any doubt? Anyone have doubt? No sir. Very good. 4 plus 2. 4, if you add 4 plus 2 we get 6 to the power 6 minus 6 into 3 to the power 3. We get 6 minus 6 to the power 0 and 3 to the power 3. It means 3 into 3 into 3. 1 into 3 3 is 9, 9 3 is 27. Your answer is 27. Okay? Any doubt? Okay, note down from the board. Okay, note down. Rishikesh, are you present? ऋषिकेश लॉग आउट हो गया क्या? राजदेव लेफ्ट कर गया. कृतिका है प्रेजेंट? देखो राजवीर, कृतिका भी लेफ्ट हो गई. लेफ्ट. अभी बाद में क्लास लीजिए, क्लास है. ओके, कैन आई रेज दिस? श्रेष्ठ तो मिटा दें. ओके, आई एम वेटिंग. Okay, I think your time is over. Your homework is question number 2, 3, 4, 5 and 6. Okay? Yesterday, if you have doubt, then ask the doubt. Okay? Time is over, Rajveer. Okay, bye student. Bye.